Hello, buangh mbuo kaaix muoz-doic. Duqv ih hnoi yie mbuo naaiv duqv mbiungc hlo, duqv mbiungc mv hlo, lungh juangv, lungh opv haic oc. Lungh juangv opv daaih mingh duqv haaix dorngx orqc, yiem biauv naaiv, yiem biauv buov douz, yiem biauv siouv hnangv, mbuo cuotv ga'nyiec naaiv, ninh juangv ninh namx haic nyei, beiv duqv mbuo muoz-doic nyei dorngx juangv namx maiv juangv orqc. Hnangv ndau wuov huaav mbuo muoz-doic mbuo yiem huaav nyeic guoqv nor, yie buatc ninh mbuo ziux da'bie wuov juangv haic nyei, ga'fatv juangv mbuo naaiv, gitv mbuonx nzengc, hnangv mbuo nyei cie ninh yaac mingh mv duqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv se hnangv nor deix oc, mbuo mienh muoz naaiv. Ka'naaiv yie mbuo naaiv mangc hnangv nor deix se ninh juangv haic nyei. Naaiv ziux diqv dien bun mbuo mangc, bun duqv se mbuo mangc duqv zien zien. Dongh duqv ih hnoi yie mv ziux video orqc, weic zuqc cuotv mv duqv gaengh ka'ndau. Mbuo cuotv naaiv gaengh ndaangc naaiv juangv haic nyei. Lungh juangv ninh opv. Naaiv, mv dauh dorn se, ninh se zuqv lui-houx hnangv nor deix hnangv. Cunx gueix aac, naaiv kaux zeiv lui-houx mborqc. Meih lui mv maaih la'kaux mborqc. Ka'naaiv, mbuo mienh muoz, ninh lui mv maaih la'kaux naaiv, ninh biauv yiem ndor, nqa'haav. Daaih yiem nqa'haav, yiem biauv nqaang, biauv gorqv nqa'haav wuov. I maux gux fun ga'ganh hnangv. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo, haaix dauh mbuo maaih lui-houx nyei, haaix dauh meih mbuo maaih lui-houx siouv nor meih mbuo zuiz deix daaih bun ninh oc. Hi, Kevin Shelton. Laengz zingh oc. Naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maaih lui-houx siouv nyei mbuo maiv zuqc taux fu'jueiv lui nor mbuo maaih zingh eix nyei nor mbuo zuiz daaih bun naaiv dauh dorn oc. Mbuo, fai meih mbuo zuiz daaih bun yie, yie tengx meih mbuo zuiz bun dauh dorn zuqc duqv naaiv lungh za'gengh naaiv juangv haic nyei. Yie mbuo yiem naaiv, yiem dorngx faatv oc, weic mv zeiz gorngv se funx deix nor, weic mv dangh juangv haic nyei. Ba'laqc juangv zungv daaih. Naaiv yie maaih yietc kuaaiv kaan oc, zuqc zengv lui-houx siouv. Zuqc zengv lui-houx siouv weic zuqc naaiv mbuo za'gengh hnangv mbuo lui-houx nor zuqc mv horpc. Bun ninh mbuo zuqc mv horpc naaiv, haaix dauh muoz-doic mbuo maaih lui-houx siouv gorngv taux mbuo zuqc maiv zuqc oc. Mbuo zuqc maiv zuqc nyei nor se laengz zingh oc. Buangh yietc kaaix, buangh yietc kaaix mienh muoz. Gorngv taux dauh mienh muoz mbuo maaih lui-houx siouv fu'jueiv lui, mbuo zuqc maiv zuqc nor mbuo zuiz bun yie, yie tengx, yie zuiz bun naaiv dauh gu'nguaaz oc naaiv. Laengz zingh taux mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo duqv buatc norm video. Mv zeiz meih duqv ngaatc naaic naamh haic. Naaiv ninh mbuo maaih i maux gux fun ga'ganh hnangv. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc oc. Hnangv naaiv yie mbuo naaiv lui-houx orqc, lui-houx hlo daaih, caux zengv lungh juangv daaih, wuov ninh maiv haih nqaai, ninh maiv haih nqaai. Yie ziux diqv dien ninh mbuo nyei biauv daaih bun meih mbuo mangc oc, bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc dangh mbuo hiuv duqv. Naaiv ninh mbuo nyei biauv se hnangv naaiv oc. A'cangv naaiv dauh gu'nguaaz, ninh mbuo naaiv maaih i maux gux fun. Biauv se dongh naaiv norm naaiv, mv dangh juangv haic nyei. La'sic juangv oc, maiv zeiz se juangv pin cang hnangv. Mbuo naaiv da'mienh mbuo kuv haiz juangv orqc, da'mienh haiz juangv nor se fu'jueiv fungc gorngv zungv, fu'jueiv zungv juangv. Naaiv yie gorngv dauh cun gueix naaiv. Cun gueix orqc. Meih oix nongc lui-houx nyei aqv? Juangv nyei aqv, maiv juangv? Juangv nyei. Deix yie lorz lui-houx bun meih oc. Oix nyei aqv? Deix houx zungv siouv aqv orqc. Daaux zengv heh zungv, daaux zengv heh zungv siouv aqv, maaih zengv maanc aqv. Naaiv yie kaax maaih yietc norm la'kaux kaux zengv, dangh yie daaih tengx meih kaux oc. Daaih yie tengx meih kaux zengv. Naaiv yie mbuo naaiv mienh hnangv mbuo Iu-Mienh laangz orqc. Se hnangv nor deix fu'jueiv maaih camv dauh, maaih dauh camv dauh gu'nguaaz haic, guonv mbuo mv haih fungc nor zoux. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc hnangv. Maaih nor la'kaux deix mv maaih. Deix heuc mbuo aa gu mangc gaax wuov biauv maaih la'kaux tengx meih dingx zengv nor oc. Dingx zengv hnamv daaih nor deix juangv haic nor oc. Haaix dauh muoz-doic mbuo maaih lui-houx dorn, horpc naaiv dauh gu'nguaaz lui-houx siouv nyei maiv zuqv nor, maiv zuqv taux nor meih mbuo zuiz daaih bun yie oc. Meih mbuo, yie oix meih mbuo zuiz daaih bun yie, yie bun naaiv dauh gu'nguaaz naaiv. Caux zengv naaiv yie mbuo naaiv se za'gengh juangv haic nyei. Hnangv dauh guaax naaiv meih mbuo zungv duqv buatc ziex camv aqv oc. Duqv buatc ziex camv aqv. Yiem ndau ga'sie mv dangh se za'gengh juangv haic nyei. Ziex i buo hnoi zungv haiz ninh mbuo gorngv se gitv mbuonx aqv. Yie mbuo haiz maiv gaengh nyanc hnaangx, yie haiz norm ziangh hoc se 12 norm ziangh hoc ziex aqv. Yie mingh zoux gong nzuonx daaih. Yie zoux gong nzuonx daaih hnangv yie mbuo nzuonx mingh nyanc hnaangx. Nyei, caux yie mbuo nyanc hnaangx aqv. Mingh zorqv naaiv yietv daaih, heuc daaih bun zuqc guaix gaax. Naaiv yie mbuo nyanc naaiv, mv deix se nyanc la'maeng. Nziaapv maah. Nyanc deix deic-bouc, mv deix se deic-bouc zungv lauh aqv, namx deix. Mv dangh se juangv daaih se ndunh ndunh. Naaiv deix se deic-bouc namx. Deix se nyanc mì tôm orqc. Caux zengv ndau wuov lai naaiv. Mv deix yie mbuo nyanc lai hnangv. Nyanc lai. Hnangv nor deix nyanc hnangv. Daaih cuotv guaix zoux jiex ndau deix. Zoux jiex ndau daaih nyanc. Duqv nyanc aqv. Meih haih nongc zoux nyei? Haih nyei. Haih nongc zoux se nyanc aqv. Naaiv, cingx taux meih mbuo caux yie mbuo nyanc mì tôm oc. Nyanc la'maeng. Naaiv yie mbuo Yie mbuo nyanc la'maeng caux deic-bouc. Ih hnoi naaiv zorngv daaih maiv duqv hnaangx nyanc, maiv duqv hnaangx. Hnangv ih zanc se camv-buonc se hnangv deix luan zanc aqv. Mienh muoz mbuo buatc ninh mbuo tengx yie share norm video bun camv mienh muoz deix mangc oc. Yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv za'gengh juangv haic nyei. An zuqc maiv an zuqc ndau gu'nyuoz nor. Gormx haic mbuo? Maiv gormx. Gormx se biomv namx deix mbuo. Duqv lauh deix yie maiv live stream aqv orqc, maiv live stream maiv siux video bun mbuo mienh muoz mbuo mangc aqv. Weic zuqc deix qiex hnoi naaiv juangv haic nyei. Ganh zoux deix. Deix naaiv maaih mbic. Zungv guei nyanc duqv i yienv nyei. Duqv nyei. Nyanc. Zorngv haic. Zorngv haic cuotv ndau daaih caux mbuo mienh muoz nziaauc. Gorngv deix dien waac. O, hnangv naaiv mienh muoz aac, mangc gaax, lungh zorngv haic nyei. Zorngv haic nyei. Naaiv oc, gorngv zeiv, naaiv mbuo zuqc zuqv zengv naaiv domh lui-siouv oc. Gorngv zeiv deix i jiex hnoi mbuo, mv deix i jiex hnoi mbuo mienh muoz mbuo yiem haaix norm deic-bung zungv zorngv nyei beiv oc. Mbuo haiz mbuo zorngv mbuo zuqc mingh hnangv dorngx mbuo zuqc zuqv longx lui-houx siouv oc. Maiv zuqv lui-houx siouv naaiv buov haa kouv haic nyei. Yie zungv butv duqv yietc nzunc haa za'gengh cang longx daaih. Mbuo mienh muoz, mbuo mangc nyei, yie tov mbuo zatv nor like oc. Zatv like aengx share nor video bun caux mienh muoz deix duqv mangc duqv. Yie mbuo naaiv aav lamh deix, aav lamh deix wuov gitv mbuonx naaiv oc. Mbuo gorngv aav lamh deix mienh gorngv mưa tuyết, se zungv aav lamh deix, aav lamh lamh aqv beiv. Weic zuqc naaiv haiz za'gengh haiz juangv haic nyei. Naaiv hitv buoz zungv siqv nzengc naaiv. Buoz zungv siqv nzengc, mv zeiz baeqc oc. Juangv daaih. Gorngv se haiz duqv lauh, haiz duqv jiex hnoi maiv caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv waac daaih se, ih hnoi naaiv yie guei dingc yie ziux diqv dien caux mbuo muoz-doic mbuo gorngv diqv dien waac hnangv. Hnamv deix jiex hnoi nor mbuo muoz-doic mbuo mingh haaix norm dorngx, mingh haaix norm deic-bung se mbuo oix zuqc faix fim deix mbuo mingh, oix zuqc manc-manc mingh. Mbuo mv dangh naaiv gauh mbiaangc duih mbiungc juangv daaih maaih norm baav dorngx ninh gitv mbuonx ninh borngz sorng, borngz sorng nziec jauv daaih ninh mbiaangc haic nor mbuo mienh muoz mbuo mingh haaix norm dorngx mbuo zuqc manc-manc mingh faix fim mingh oc. Mv zeiz aav dangh mbuo caux bouc mbatc tatv mingh cie, mbatc tatv ndorpc maiv hitv feix kaqv ninh baac juangv cun daaih. Naaiv yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Mv zeiz maaih i ziex dauh muoz-doic aqv, meih mbuo zungv duqv deix i ziex hnoi, mbuo deix muoz-doic yie zungv haiz laengz zingh oc, yie haiz laengz zingh camv-camv nyei. Mbuo mienh muoz weic zuqc mbuo kaaix zungv oix mangc yie nyei video wuov, yie ziux video wuov mbuo kaaix zungv oix mangc nyei nor se duqv i ziex hnoi yie maiv ziux video cuotv nor mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo aengx maiv buatc nor, mbuo aengx heuc bun yie, aengx heuc wuov Facebook bun yie daaih yie maiv cuotv video nor se weic zuqc mv deix jiex hnoi juangv daaih, oix zuqc yienc buoz. Juangv daaih mbuo oix zuqc yiem biauv hnangv, maiv yiem biauv mbuo mingh mv duqv haaix norm dorngx oc. Zungv guei aac, nyanc ziangx nyei. Hmien siqv nzengc aqv. Nyanc juangv haic nzuonx biauv mingh nzaaux douc. Juangv daaih. Zungv hnangv nor deix hnangv oc. Naaiv yie hitv yie zingh dorng yiem zengv ndau wuov ga'nyiec gaengh ndau naaiv. Yie zingh dorng, yie zingh dorng yiem zengv ga'nyiec gaengh ndau daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc hiuv duqv yie mbuo naaiv deic-bung se ninh se juangv ninh duih mbiungc hnangv. Aengx caux mbuo aengx gorngv wuov laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc yie nyei video aqv. Zungv duqv ziex hnoi maiv ziux video aqv weic zuqc juangv daaih. Deix i ziex hnoi lungh jorm deix, lungh jorm deix nor se yie daaih aengx ziux duqv video daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv-camv nyei. Ginv zuqc taux mbuo yietc kaaix muoz-doic oc, haaix dauh zungv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mangc yie nyei video nyei, mbuo gox gox lunx lunx, mienh jangc dorn mienh sieqv dorn, dauh dauh zungv maaih qaqv oc, dauh dauh zungv baengh orn. Liemh nzoih zungv haaix dauh zungv baengh orn nyei. Faix lunx mbuo doqc sou henv oc. Mbuo gox mv bang nor mbuo kaaix liemh nzoih mbuo oix zuqc zaangv zungv mbuo nyei buonv-sin mv dangh juangv haic oc. Mbuo oix zuqc Yiem biauv mbuo mienh gox mienh fai mienh lunx mienh mbuo maiv zoux gong wuov deix nor mbuo zuqc yiem biauv oc. Mbuo yiem biauv mbuo buov douz nzaaux fai mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux sin mbuo liouh zungv mbuo nyei sin gormx haic, gormx deix, weic zuqc mv dangh jorngv haic. Dangh maiv liouh mbuo nyei sin gormx nor, hoc daaih mbuo butv haa maaih baengc cing wuov hitv fai kaqv haic oc. Laengz zingh mbuo haiz muoz-doic mbuo mangc. Ginx zuqc taux yietc kaaix dauh dauh zungv maaih kaqv, dauh dauh zungv baengh orn oc. Bye bye.